Dzień dobry, szanowni państwo. Dziś nasza rozmowa na temat nerwu błędnego. Jego особливості, one najdłuższy nerw naszego ciała, najdłuższy. On idzie od głowy, idzie przez wszystkie ciało i nie na jednym poziomie. I on idzie i w głowę, i idzie w ciało. I od niego zależy, jak bije nasze serce. Kiedy nerw błędny nie pracuje prawidłowo, u nas będzie to, co nazywa się tachykardia. Za dużo często bije serce. Albo nie mam równowagi sympatyki, parasympatyki. I jak z tym pracować? Jak patrzeć na takie momenty? Jak skierować? Jakie ćwiczenia można nadawać swojemu ciału? Ja pokażę na swoich szkoleniach. I trzeba pamiętać, nerw błędny, od niego zależy nasz układ odpornościowy, nasze pokarmienie zależy od związku z nerwem błędnym. I to nasz mózg, nasz trzeci mózg. Pierwszy to głowa, drugi to serce, a trzeci to nasz brzuch. Tam kieruje sam nerw błędny. Ja zapraszam, to będzie ciekawe.